okei okay, , palvad ka . The law of prayer before uh, podcast recording <laughs> . Nonii , kallis taevane isa , täname sind selle võimaluse eest ja tehniliste võimaluste eest ja võimaluse eest inimesteni selle infoga tulla . läbi erinevate vahendite ja , ja meedia . ja täname , isa , et sa oled meiega ja ma palun , isa , hea , et sa õnnistaksid meie tänast saate tegemist , meie kõnelusi , meie mõtteid ja üritaksid suunata kui peaks vajadust olema selle jaoks , meenutaksid olulisi aspekte või lauseid või mõtteid , mida peaks kindlasti sisse jätma ja me palume , isa , et see oleks õnnistuseks , see saada inimestele ja oleks ka äratuseks selline midagi , mida inimesed naudivad ja mis aitaks nende elude parendamisele kaasa . täname sind selle eest ja usume , et see on sinu tahtega kooskõlas , aamen . tere tulemast taas kord osa saama Uncast'i podcast'ist ja täna on meil siis väikene edasiminek seoses ühe eelneva saatega . kus me rääkisime seadusest ja täna siis natukene läheme põhjalikumalt siis nii-öelda . loomulikku seadusesse , või seda eesti keeles võiks niiviisi väljendada , natural law ehk siis need seadused , mis kehtivad universumis ja meile kõigile ühtemoodi ja mida inimene muuta ei saa . ehk et jumalaseadused , loojaseadused . põhjus on lihtne , miks me sellest räägime , on see , et kui me oleme nendest teadlikud ja oskame neid oma elus rakendada ja nendest juhinduda , siis see aitab meil teha oma elus palju paremaid otsuseid . ja meie elud selle tõttu õnnestuvad paremini . ja me ise siis selle tõttu oleme ka rohkem ka rahul tulemustega ja me saame aru , kuidas asjad töötavad . oskame nende seadustega koostööd teha ja me ei ole siis niimoodi lihtsalt segaduses , et , et miks , miks elu kisub viltu või , või läheb teistmoodi või midagi muud . aga kui me saame aru , et asjad töötavad seadustepõhiselt , siis me saame aru , aa okei okay, , kuule , aga selge . see on umbes sama hea , kui sa õpid ära selle , et näiteks mingist nupust läheb sul arvuti käima . iga kord nupust läheb sul arvuti käima , siis sa saad aru , aa kuule , siin on taga mingi seadus . okei , nüüd ma oskan , nüüd ma saan aru , nüüd ei ole see , et ma ei saa aru , kuidas seda ar et siis elu läheb lihtsamaks , sa ei ole mures , sa ei ole paanikas , sa ei ole segaduses . ja kui sa samamoodi saad aru universumis toimivatest seadustest , siis see aitab kaasa väga palju sellele , et sa suudad oma elu paremini korraldada ja oled õnnelikum . nii et see on ka ise mõte ja täna siis saatesse räägivad kaasa Anatoli ja Reimo , nagu ikka , tere tulemast . tere . tervist seadus kõlab sihuke kuiv teema , vähemalt mulle küll , kui kuulen sõna seadus , siis minu jaoks on sihuke . mingi juriidika , keegi kirjutab mingeid dokumente kuskil , paneb allkirju , mingi sihuke tada-tada . aga täna jah , ei ole sellist kuiva värki . vähemalt püüame mitte seda <laughs> kuidagi kuivalt esitleda . nii et jah , selles mõttes , et mis see natural law või ütleme siis see jumala seaduste kogum või kogumid on . Need on siis sellist sorti seadused , mis kehtivad universumis kõigile inimestele , nagu juba öeldud , ja need ei ole kokkuleppelised . ehk et need ei ole midagi sellist , et inimene ja jumal tegid omavahel kokkuleppe . et okei okay, , otsustame , et armastuse seadus nüüd kehtib ja kehtib kõigile . ja inimene ütles , et okei okay, , paneme allkirja alla , sobib , teeme nii , et ma siis käitun selle järgi , aga kui mulle ei sobi , siis , siis , siis see ei kehti . et noh , sellist asja ei ole olemas inimene ei saa muuta neid seadusi , need on siis nii-öelda looja poolt kehtestatud ja küsimus on , et miks need on nii kehtestatud . põhjus on lihtne , et kõik asjad toimiks ja oleks omavahel perfektselt kooskõlas . sest ilmselgelt looja on üritanud ja tahtnud saavutada midagi , luua mingi nii-öelda framework'i või sellise baasstruktuuri , mille põhjal kõik asjad toimivad ja omavahel töötavad hästi , nii-öelda omavahel kokku igasugused füüsikaseadused , keemiaseadused , vaimsed seadused , elektromagnetilised seadused ja kõike muud . ja kuna taevanisa ehk siis looja ise on armastus , see on tema põhiolemus , siis ka sellest lähtuvalt nii-öelda siis see jumalik armastus , millest tema koosneb , millest me oleme rääkinud ka . siis see on ülim seadus , millest kõik muud asjad lähtuvad või millega on kõik muud asjad , muud seadused kooskõlas täna räägime siis kompensatsiooniseadusest ja harmooniaseadustest ja siis ka , mis on see külgetõmbe seadus , law of attraction . ja siis on veel olemas law of desire ehk siis selline , kuidas seda võiks eesti keeles öelda , desire , see on nagu soov või ? jah , soov millegi järgi , ütleme siis või . siis on uh, the law of give and receive ehk siis andmise ja saamise seadus ja aktivatsiooniseadus , muutuse ja kasvu seadus tõeseadus ja siis on meil olemas selline law of raport and communication ehk siis põhimõtteliselt sidemete moodustamise ja kommunikatsiooni seadus , ütleme siis nii . siis on olemas veel palveseadus ja ilmselt neid on veel , mida kõiki me täna esiteks ilmselt ei jõua läbi käia . aga mis kindlasti on olulised , need täna käime siit läbi ja kust neid täpsemalt ise veel lugeda saab , paneme loomulikult lingid video juurde , nii et või tänase saate juurde , nii et siis on võimalik ka ise minna lugema ja uurima lähemalt . aga jaa , neid ei saa muuta sellepärast , et need on kehtestatud püsivalt ja jäävalt ning need ei ole siis kokkuleppelised , jah . ja, ja inglise keeles on sõna immutable , põhimõtteliselt sul ei ole võimalik mute ida neid seadusi ehk sul ei ole seda muuta ja nuppu , mida vajutada , et sa saaks nii-öelda mikrofoni kinni panna või lülitada välja või . ehk siis põhimõtteliselt need on vaigistamatud , tühistamatud seadused . et mida inimene ei saa muuta ega tühistada . ma ütleks vahele lõbusa repliigi , et Ain Rand vist oli see , kes ütles , et . sa ei saa , sa saad ignoreerida neid seadusi . loodusseadusi , aga sa ei saa ignoreerida selle ignoreerimise tagajärgi mkm -mm. , hästi öelnud . et nad on jah , vääramad teda , aga ignoreerida võib ikka , palun väga . jah , täpselt nii , et jah äh, , kõnnid äh, maja katusel , astud äh, hapniku peale ja hapnik ei kanna ja siis kukud äh, võib-olla sealt alla . ja siis mõtled , et jumal , miks , aga asi on lihtne , lihtsalt see <laughs> seadus töötab nii , et äh, hapnik ei kanna ja ei peagi kandma vaata <laughs> . täpselt et lihtsalt kui see ongi , kui sa oskad arvestada , siis sa ei tee lolle vigu . ja siis see, ma tahtsin veel öelda see , et miks ei saa muuta , on see , et meil pole admin õigusi . ehk siis , kui sa oled kunagi kasutanud arvutit ja püüdnud võib-olla mingit tarkvara paigaldada , näiteks noh , töö juures on see kuskil tihtipeale niiviisi , et sul ei ole arvutisse admin õigusi . arvuti küsib parooli enne seda , kui sa tahad mingit programmi sinna paigaldada või midagi teha . ja sul ei ole seda parooli ja sul ei ole admin õigusi , siis sa ei saa muutusi teha , sa ei saa mid kahju küll , et ainult nii-öelda admin õigustega isikul on võimalik neid muutusi teha . ja nende seadustega on hea asi see just , et , et see , need tagavad tegelikult kõikide asjade toimivuse . selle , et see loodus püsib koos ja püsib kooskõlas . et aatomid töötavad nagu nad töötavad , noh , kui me usume , et on aatomeid sellised , nagu meil on selgitatud eks? <laughs> , eks . ma sada protsenti kindel ei ole . aga need jõud , mis hoiavad näiteks sinu aknaklaasi koos ja ja need jõud , mis mõjutavad meie käitumist näiteks , ehk siis sellised vaimsed seadused . näiteks just see südametunnistus . see on oluline aspekt tegelikult kõikide nende asjade juures . ehk et kui me käitume kellegagi mittearmastavalt , ehk siis me läheme armastuse seadusega vastuollu , tehes kellelegi kurja või põhimõtteliselt rikkudes armastuse seadust . ehk siis tehes patareisi sõnu . siis me kannatame selle tõttu on ju nii , et see on lihtne ja meil südametunnistus annab märku , et midagi on viltu . tee korda ja siis on kaks varianti korda teha , et kas sa kuidagi muudad oma suhtumist . ja võib-olla lähed veel parem lisaks , lähed palud andeks selle inimese käest , kellele sa ülekohut tegid . ja siis asi nagu nii-öelda laheneb paika . ehk sa saavutad tagasi harmoonia või selle kooskõla armastuse , seadusega . ja ilmselt on olemas ka , ma pakun kahte sorti armastuse seadust , üks on inimliku armastuse seaduse , teine on jumaliku . selles mõistes , noh , ma praegu väga süvitsi ei hakka sellesse minema , aga et need inimesed , kes siis on omandanud endas , enda hinge jumaliku armastust , seda koostist , siis äh, nemad tulevad nii-öelda selle jumaliku armastuse seaduse skoopi k . kuidas see eesti keeles on , scope ? ma ei oska seda tõlkida ma ei tea , mõju alla , mõju , mõjualasse . jah , mõjualasse jah mõju , ja. või sellesse piirkonda või levialasse <laughs> , ütleme . et , et siis see hakkab mõjutama neid inimesi , no ma loen ennast siia hulka tegelikult ja meid , meid kolme kõiki . et siis ongi see , et me oleme omandanud seda ainet ja , ja siis äh, selle tõttu see hakkab meis ka nii-öelda mõju avaldama ja me tuleme nii-öelda sellesse , sellega harmooniasse . ja see mõjutab meie elusid , meie otsuseid , meie tegevusi meie hingekonditsiooni , käitumist ja nii edasi . ja annab meile märku , kas me oleme kooskõlas sellega või ei ole . et selles mõttes on nagu hästi hea ja see lihtsustab meie elu tunduvalt , et südametunnistus on ka mõeldud elu lihtsustamiseks ja , ja nii-öelda kompassiks . Öeldakse ka moraalne kompass on ju , see on hea termin tegelikult , sest moraal põhineb armastuse seadusel ja kui sa oled armastusseadusega kooskõlas , siis su kompass töötab õigesti ja sa saad aru , mis suunas tegutseda või mis suunas mitte tegutseda , eks . ma , ma lisan siia , et ma ei tea , ma näen lihtsalt nii selget paralleeli , et . et need , kes ei nõustu nendega , et ja arvavad , et ikkagi neil peaks admin , admin õigus olema ja soovivad nagu häkkida . ignoreerida või nii-öelda kombata piiri , ilma et oleks taotlus säilitada kooskõla , siis seal tekibki nii-öelda see ebakõla ja tagajärjed , mis ei ole siis sellise . meeldiva iseloomuga , ehk siis tuleb kõik see , mida ei soovi enda ellu või noh , kui , kui valida hea või halva vahel . et ma arvan , see on nii-öelda see pool , et . et ikkagi igaüks saab nii-öelda otsustada , et kas ta , mul on ükskõik või mind ei huvita , mina olen noh, kõige , kõige , kõige kõigem ja mina pean saama kõike , mis ma tahan . ja mul on ükskõik ja siis nii-öelda ja näiteks . energiaressursi arvelt , siis teed midagi nii-öelda oma suva järgi . aga lihtsalt see ongi see , et nagu , kui sa oled nagu pealiskaudne või sa ei vaata nii-öelda asjade taha , ei huvita , kui sind ei huvita nii-öelda . mis on nagu pikem mõju või nii-öelda pikem perspektiiv siis , siis noh , need tagajärjed on , tihti räägitakse karmast , aga ma ei tea , mul , mul meeldibki see , et me praegu toome just nende . et , et on, on , et on olemas seadused , mis lihtsalt kehtivad . ja noh , kui rääkida karmast , siis see on lihtsalt selline nagu noh , ta võtab nagu ümmarguselt kokku , aga ta ei anna minus nii hästi seda infot edasi , mis me praegu nii-öelda noh , oda, no, oleme teemaks võtnud just , et see sõna karmo jääb kohati nagu segaseks , et mis või mille eest ja miks või kuidas ja nii edasi , et ta on sihuke veidi hägune termin . ja see tekitab liiga sellise lihtsa võimaluse , et tekiks segadus . et kohe võivad nagu tulla sisse , et noh , et ma ei tea , mul on nii kehv , et mu vanemad ja vanavanemad või nii-öelda või mingi noh , mis iganes võib nagu sellist segast teemat nagu hakata ajama selle asemel , et liikuda siis lahenduste juurde ja selle juurde , et , et . ükskõik , mis nüüd ka enne ei toimunud , et nüüd on võimalus olukorda parandama hakata . ja mitte nii-öelda oodata järgmist hoopi või nii-öelda või noh nentida , et või kuidagi nagu paratamatusest . jääda noh kuidagi pessimistlikuks , ma arvan , see ei ole mõistlik . jah , nõus . sama lugu nagu karmaga on selle usuga , et , et mul on mingi pärilik haigus , et ma ei saa midagi teha ja . ja nii edasi , et alati saab midagi teha . kõige rohkem on pärilik elustiil , nii et kui seda muuta , siis on alati võimalus ka füüsilisel tasandil , füsioloogilisel tasandil seda , mitte selle karmateooria õnge niimoodi langeda karmast siis natuke edasi rääkideski , kuna sellest Jumala armastuse seadusest ja sellest me oleme juba rääkinud tegelikult ja selle me jätame täna natuke vahele . aga just see kompensatsiooniseadus ehk siis see teisisõnu karma , et , et ütleme , sa pead heastama põhimõtteliselt seda , et kui sa oled teinud kahju . või kuidagi korda seadma uuesti asjad , kas suhted korda seadma või enda sarmoonia uuesti tagasi korda saama . et olla uuesti kooskõlas nende Jumala seadustega või siis looja seadustega , et kui sõna jumal ei meeldi , et selles mõttes . aga , et see harmoonia tagamine , et see , sul on võimalik jätkuvalt vastu töötada sellele ja olla siis ikkagi nagu selles konditsioonis , et asjad ikkagi kisuvad nagu uuesti viltu ja uuesti viltu . aga selle asemel , et siis ärgata , aru saada , et aa ah, , okei okay, , et ma pean midagi muutma , et siis kas midagi heastama , kas midagi andeks paluma või ise andeks andma näiteks see on üks hea viis , kuidas seda kompensatsiooni nii-öelda maksta . et saada tagasi harmooniasse . aga jah , teine viis , et kiiremini sinna harmooniasse jõuda ja et seda kompensatsiooni nii-öelda maksma ei peakski põhimõtteliselt täies ulatuses . ongi siis see , millest me oleme ka varem rääkinud saadetes . on see jumala armastuse omandamine endasse ja läbi palvete . kuna see peseb nii-öelda välja sinust need , ütleme need halvad asjad , need elemendid , need disharmooniad ja selle tagajärjel toob sind harmooniasse ja muudab sinu sisemist olukorda . niiviisi , et sa oled jälle uuesti harmoonias armastuse seadusega . ja nagu ei oleks kunagi halba teinudki . ehk et sa ei olegi nagu võlgu enam midagi justkui . ehk nii-öelda sa oled lunastatud . päästetud , ütleme siis jah . sellest kompensatsiooni maksmisest . nii , siis järgmine seadus oleks law of attraction see on asi , millest on palju räägitud ja võib-olla mõnevõrra ka natukene erinevalt mõistetud . ehk et see , mida üldjuhul mõeldakse law of attraction'i all kuskil näiteks , mis on see , mingi film oli The Secret jah . seal räägitakse ka sellest , aga seal tegelikkuses mõeldakse rohkem seda law of desire'it . et nii-öelda sa soovid midagi enda ellu ja siis sa nii-öelda püüad seda kuidagi manifesteerida või midagi sellist , eks aga law of attraction on siis see , et sarnane tõmbab sarnast . ehk et see on , mille baasil ka näiteks moodustuvad inim , inimgrupid , kuna sarnasused tõmbavad omavahel . ja siis järelikult sarnane ja erinev tõukuvad , võiks siis niiviisi öelda , eks ju . noh , et kui sulle , ütleme , armastav meeldib ja mittearmastav ei meeldi , siis ongi see , et sinuga tõukub mittearmastav ja sinule tõmbub armastama , eks ole , et noh , kui seda niimoodi üldiselt üritada kirjeldada . ja sinuga sarnased inimesed tõmbuvad sinu poole , et see on üsna lihtne jah , selles mõistes . ja kui me tahame looja suunas liikuda , siis ma arvan , ainuke variant on rohkem liikuda armastuse seadusega kooskõlla . ja veel enam on siis see , et omandada tema enda jumalikku armastust endasse . ja see liidab meid temaga ja tõmbab lähemale , et . Portsjon portsjoni haaval . ja vaimumaailmas siis , noh , see ongi vaimne seadus , eks ole , vaimumaailmas töötab asi samamoodi , inimesed elavad erinevates kommuunides . ja erinevatel elutasanditel , erinevates sfäärides vaimses maailmas . ja siis vastavalt , kuhu inimene sobitub oma hingekonditsiooni ja arengutaseme tõttu , siis seal ta ka elab . et selles keskkonnas ta elab , selliste samasuguste inimestega ta seal kooskõlas elab , ütleme sarnastega , jah meil maa peal , nagu me näeme , on siin on niimoodi , et kõik inimesed elavad täiesti kirjult kõik ühes , ühel tasandil koos . näiteks kurjategija elab kõrvuti täiesti nii-öelda suurepärase moraalse inimesega näiteks . ja võib-olla nad on naabrid nii-öelda füüsilises mõistes , et üks elab korteris number kuuskümmend kolm , teine kuuskümmend neli , on ju . elavad väga lähestikku , on ju . aga vaimu maailmas sellist asja ei ole , et elavad inimesed siis niiviisi , et nad on nagu jagatud ära ja jaotatud nagu eraldi elupaikadesse . ja kui sa oled hele , nii-öelda valgust kiirgav , armastav , siis sa elad koos ja samal tasandil teiste samasuguste inimestega . ja kui nii-öelda tume ja mittearmastav , eks ole , et siis samamoodi teiste samasugustega koos . et nii ongi aus , nii on võrdne , nii on õige , kõik on selles mõttes nagu jällegi paigas vot , et siis see on see law of attraction . sarnane tõmbab sarnast ja sa liigud sinna , kuhu sa sobindud . tahate kommenteerida ? mulle meeldibki see , et praegult me käsitleme siis nii-öelda seaduste kogumit . et kui võtta nii-öelda näiteks sarnane tõmbab sarnast seadus , seadus või midagi , midagi üksikut siit välja ja kui seda tausta või ütleme , et , et noh , see prioriteet või arusaamine sellest , et esi , esimene on armastuse seadus . siis , siis asjad võivad nagu päris vildakaks minna , kui nii-öelda , et oluline jääb välja . otsused ja valikud ja noh , see ei ole nii hea . see film , The Secret , et seal keskendutaksegi sellisele , noh materiaalselt ei ole hü hüvedele . ja see on nagu selline noh , väga vahva kes ei tahaks , et kõik oleks olemas nii-öelda füüsilises mõttes , et sul on kõik asjad , mis sa iganes <laughs> ja varandus ja nii-öelda ja selline küllus . aga kui sul puudub selline vaimne pool või kuidagi see hingekonditsioon ei ole nii hea . või et kuidagi sul on rikkus olemas , aga ja sa võid isegi rahul olla , aga sul puudub nagu teadmine , mis on veel maailmas olemas nii-öelda ja mille järgi siis hing igatseb või nii-öelda . ja sa oled nii keskendunud sellele , et ma manifesteerin kogu aeg seda rikkust juurde ja et . küllust oleks aina rohkem ja aina uhkemad mingid asjad , mis iganes , aga minu arust seda , seda ei saa lihtsalt rahas mõõta . kui palju seda jäädakse ilma , kui keskenduda nii-öelda selle kõige olulisemale , et , et et ikkagi esimesel kohal on see jumalik armastus ja et noh , et seda hingekonditsiooni on vaja parandada selleks , et siis kogeda kõige paremat , mis siin maailmas on . jaa , head , Märt , mõtte lisa . tänud ja jätkates siit , ma arvan , et see sobibki hästi , see law of desire järgmiseks , et mida siis law of attraction'i nimel siis meile on müüdud ehk siis see , et sa soovid tõmmata endale midagi ligi . ja nüüd see , mida sa ligi tõmbad , sõltub sellest , milline su konditsioon on , ehk siis milline ja kes sa oled , eks ole . ja see on vastavalt sellele law of attraction'ile selle koha pealt . ja nüüd küsimus on , et kuidas sa endasse suhtud . et näiteks see , see law of desire , see , mida sa ligi endale tahad tõmmata . kui inimene on oma suhtumistelt näiteks selline , et , et ta ei armasta ennast kuigi palju vaid ütleme , on selline liiga enesekriitiline ja inglise keeles on self-loathing , see on nagu enda , endasse halvasti suhtumine tegelikult nagu nii-öelda . et võib-olla väljapoole jätab mulje , et oo , ma armastan ennast , aga tegelikkuses , päriselus nagu võib-olla mitte päris võib-olla ei vihka ennast , aga . aga ütleme , põlgab ennast mingil määral . sellisel juhul see love desire toob sellele inimesele rohkem pigem kahju kui kasu selles mõistes , et see armastus enda vastu peaks olema ka sealjuures . et siis tuleb see law of desire sulle kasuks . ja see töötab sinu kasuks sel juhul . ehk et väga oluline on ka armastada ennast kui hinge , kui elavat olendit . me ei räägi siin lihtsalt sellest kehast siin , me räägime endale armastuse andmisest . Enda väärtuslikuna nägemist . et sa näed ennast kui väärtuslikku ja looja poolt tahetud olendit . ja kui sa nii-öelda armastad ennast selle tõttu , et sa näed ennast väärtuslikuna ja see aitab sul kaasa , siis , siis asjad hakkavad sujuma kuidagi paremini su elus . ja need asjad , mis sa endale ligi tõmbad mingid võimalusedeni , need tulevad sulle kuidagi kasuks . ja need , kuidagi asjad lihtsalt toimivad ja see on seadus . siis see asi töötab sinu kasuks sest muidu võib olla ka selline asi , et võib-olla sa soovid küll midagi , aga tegelikkuses su hing igatseb või ütleme , mingis mõttes nagu saadab teise signaali välja . mida sa nagu nii-öelda tegelikult tahad , on võib-olla see , et ma ei tea , tahaks siit ilmast juba minema minna , et noh , võib-olla see on nagu see , on ju . ja siis tegelikult siis sa tõmbadki hoopis võib-olla seda ligi ja siis mõtled , oi miks ma haigeks jäin või , või mingi muu asi , mis juhtus on, , on ju . tegelikult sa saad seda , mida mingis mõ või sa vihkad ennast , et noh , ma saan aru , seal on ka skaala , eks ole , et kui palju sa ennast armastad , noh et skaalast üheskümneni on ju . et selles mõttes , nii et mida me soovitame siin teha , on armastada ennast , teha see otsus . et , et sa oled , et sa näed , näed ennast väärtusliku olendina , kellel on palju potentsiaali . ja kes ei ole lihtsalt see füüsiline ihu . et me ei räägi siin sellest , et oo , kas mulle mu tagumiku kuju meeldib või ei meeldi , me ei räägi sellest räägime sellest , et kas , kas me oleme olulised väärtuslikud olendid , vaimsed olendid , hinged . ja oleme küll , me kõik oleme seda . õige otsus on armastada ennast . ja ma ei mõtle sellist , selles mõistes nagu ego , egokeskset armastust , et ainult mina , mulle kõik , mina , mina olen kõige tähtsam . see ei ole nagu päris see , vaid see on see , et kui sa armastad ennast , siis sa , see aitab sul ka armastada teisi tegelikult . kui sa näed ennast väärtuslikuna , siis see aitab sul näha ka teisi väärtuslikuna , sest sa mõistad , et ka teised on armastust väärt olevad olendid , nagu ka sina oled . ja see aitab kaasa tohutult sinu suhetele , isegi sinu enesetundele . nii et sellepärast on see kindlasti väga tähtis . ja sinu edasiliikumisele kindlasti väga oluline . nii et jaa , armasta ennast . isegi kui sul , kui sa teed vahel vigu . kui su minevik on , ma ei tea , kirju või mida iganes . et nüüd sinu valida on , kuidas sa oma tulevikku kujundad , eks ole . asja saab muuta ja inimeste konditsioon on muudetav . nii et lootust on , alati . ja paremuse poole saab areneda ja muutuda ja nii see on ka planeeritud . nii et armastame ennast ja teisi ja loojad . ja tema armastab meid ka , nii et kõik see töötabki armastuse baasil ja . ja niimoodi saabki liikuda suuremasse ühtsesse sellisesse õnnelikkusesse või heaollu , rõõmu , paremasse maailma <laughs> . ja siin ongi see , et meid ei oleks , kui meid ei armastataks <laughs> just nimelt <laughs> . see on lihtsalt nii lihtne , et noh no, , sa võid nii-öelda no, ignoreerida seda , aga kui sa nagu , see on mingi selline ahhaa-moment , et oota , ma eksisteerin , järelikult ma olen oluline , et selles suhtes nagu . Et kui sa ise nii-öelda oma tahte või sellise nii-öelda kriitilise enese suhtumisega või kuidagi , et võtad selle nagu ära või kuidagi noh , no, põhimõtteliselt vaba tahtega on väga palju võimalik teha ja siis noh , võibki kogu auru selle vastu panna , et justkui ei oleks , aga minu arust iga olend , kes on siia maailma sündinud , on lihtsalt ongi läbi selle , et on olemas armasuse seadus . tõsi , tõsi . ma veel mõtlen selle peale , et keeruline , kui sa iseennast ei armasta , keeruline on nagu selle . eks see on vaevarikas protsess . sellest seisust nagu tagasi tulla , tihtipeale . aga ma leian , et see tasub ära , sellepärast et eriti siin elus maksab sellega alustada . sest kuna siin elus on sul võimalik seda nagu jõudumööda teha , sa saad vahepeal pausi pidada . nii palju , kui ma Vaimu maailmast olen kuulnud , siis seal ei ole tv sarju ega Facebooki . et seal oled sa iseendaga silmitsi , nii nagu sa siit ilmast lahkud . et mida paremas konditsioonis sa lahkud , seda , seda parem , et tasub , tasub palvetada jumalikku armastust ja , ja tasub õppida ennast armastama . ma arvangi , et see keerukus või noh , kui on kehv konditsioon , siis järelikult on palju takistusi . palju takistusi tähendab seda , et võib-olla on , aga . pigem on , ma arvan , selles , et kui see olukord on keeruline , siis järelikult on vaja nii-öelda selles suhtes paljudest asjadest lahti saada . uuesti õppida , lahti lasta ja kui on selline nagu taustateadmine olemas ja nii-öelda , et jah , ma olen enda silmis nii-öelda kõige kehvemas konditsioonis olend üldse , mis saab olla . aga et kui sul on see teadmine olemas , et , et see on , ka see on lahendatav , et selles suhtes kõik need takistused on ületatavad ja küsimus on selles , et mis järe- , millise järjepidevuse , millise taotlusega siis edasi liigut- , liigutakse , et neid näiteid on hulgim , kus inimeste elud on muutunud paremaks iseasi on see , et nagu milline jutt või selline selgitus sealjuures on , aga selles suhtes , kui olla teadlik , et seadused on olemas ja inimene lihtsalt mõtestab ennast ringi , see noh , ongi see meeleparandus või nii-öelda . kui sa lased lahti sellest liigsest või nii-öelda ahistavast ja sellest koormast või nii-öelda mingi uskumustest , mis ei teeni sind , siis sealt edasi saab , saabki ainult paremaks minna . ja see on ikka täielikult individuaalne , et siis kuidas kellelgi teekond läheb . et kas nii-öelda vaikselt nii-öelda oo , nii-öelda kuu aega tagasi ma ei tundnud ennast nagu nii hästi nagu praegu või et või ongi nagu . ma ei tea , inimene sulgeb korra silmad ja teeb lahti ja näeb maailma hoopis nagu teise pilgu läbi , et noh , sellest lihtsalt rõõmu tunda ja edasi minna absoluutselt . tõsi , tõsi , et ma tookski siin kohe välja , sobiks siia jätkuks tõeseadusest rääkida , et . et sel- , selle järgi ma sain aru , on , on ka niimoodi , et . et kui sa oled mingi , mingi teatud tõeni jõudnud , tunnetad tõetunnetusi mingi teema suhtes et siis , kui sa seda ütleme oma elus rakendad , siis on su elu tunduvalt ilusam ja tunduvalt rõõmu rohkem kui võr . kui võrreldes sellega , kui sa seda ei tee . aga no oli ka , oli ka märgitud seal , et noh , see maise elu parandamine , et see on küll hea ja . kuid ikkagi kõige tähtsam asi , mis noh küsitakse , mis on elu mõte tuleb välja , et elu mõte füüsilises maailmas on lihtsalt sinu hinge individuaalse seisundi saavutamine . ja see seisund on saavutatud nii vastsündinud beebil kui ka kaheksakümneaastasel raugal . et ei ole mingit vahet , et kaua sa elad või . no vahe on selles , et muidu kogemuses , et mis , millega sa oled kompromissidel läinud ja mida sa oled lahendanud ja kogemused ja et noh , see on muidugi alati hea , aga , aga see elu eesmärk on saavutatud teostamise hetkel . tuli välja sealt artiklist . aga jah , kui teda teada saada ja see kasutusele võtta , siis on elu palju ilusam . just , see aitab näha paremini suurt pilti . mõista suurt pilti , mõista mis toimub . sest vahel me ju küsime , et oo oh, , mis toimub , miks elus on asjad nii nagu nad on . ja kui sa tahad tegelikult teada saada , siis siis ongi ainuke variant , tuleb avastada tõdesid . ja tõe kohta veel nii palju , et Jeesus ütles hästi kunagi , et . oma tiimikaaslastele , et , et te tunnetate tõe ja tõde teeb teid vabaks . ja kas tõde on olemas üldse ? kas on olemas objektiivne tõde , tekib mõnel küsimus on ju . on küll . ja see on avastatav , see objektiivne tõde on avastatav ja see on kogetav ja see on reaalselt olemas sõltumata sellest , kas sina oled olemas või sa ei ole olemas . et see oli enne sind ja see on olemas pärast sind ja nii edasi , eks . nii-öelda objektiivne , universaalne tõde on olemas ja looja ainsana teab kogu tõde . et mis tegelikult on ja kuidas on . meie siin alles avastame ja tuleme tööga kooskõlla järjest rohkem , et kui me nii-öelda otsustame seda oma ellu lasta . nii et kui sa tahad vabadust , siis kindlasti tõde on hea , hea teekond , jah nagu öeldakse , et ainuke muutumatu asi maailmas on muutus . ja me siin omavahel varem arutasime , et lisaks sellele on muutumatu ka jumal . ma arvan , et looja on ainuke tõde . sellepärast , et nagu Mandela efekt näitab , siis kõik füüsil- , ka füüsiline maailm on muutumises . kõik muutub tagasiulat- , ulatuvalt , võib muutuda . et selles , selles valguses vaadatuna , no mis , mis see tõde siin alamal tase , tasandil nagu on , et et sellist asja raske paika panna , aga jah . võib-olla Jumal-jumala seadused , need ikkagi , ma usun , et Mandala efekt toimib ka ikkagi loomulikult Jumala seaduste järgi , et me lihtsalt ei tea täpselt , mis need on , et miks just juhtub osade reaalsusõnnetega nii , et mingeid nagu reaalseid jälgi ei jää endisest reaalsusest , aga ma näen , mõne puhul jällegi jääb ja . ma usun jah , et jumala seadus , et on ikkagi see tõde , mida , mida meil tuleb avastada . ja jumala ise . jah , ja meie ise ka , et avastame ka enda kohta tõde , et kes me oleme , miks me oleme ja kõike muud , et . ja rääkides siis ka muutustest , et on noh, olemas siis ka nagu Reimo ka mainis , et on muutused ja see on ka nii-öelda seadus , et law of progress and change and growth . ehk siis kogu aeg toimub mingisugust muutust , välja arvatud looja ei muutu ja tema seadused ei muutu . et ka inimesed muutuvad , sest me kasvame , me küpseme , me areneme ja ka see maailm muutub , eks ole . meie ümber keskkond muutub , loodus muutub , õhk muutub ja nii edasi mingid asjad on püsivad , mingid asjad ei ole , et selles mõistes nii ta nagu mõeldud ongi . ja samas on see nagu jällegi väga hea , sest et siis on midagi uut ja põnevat kogu aeg toimumas , eks ju . sa saad ise midagi kujundada , disainida , eks ole . see on , see on tore , sa saad näiteks ühel hommikul saad valida teha pannkooki ja teisel hommikul saad teha näiteks , ma ei tea , mingit porgandi hautist või kui sihuke asi on olemas <laughs> . ja kui ei ole , sa saad ise disainida porgandi haut ise <laughs> . ja see on nagu , midagi saab muuta , eks ole , et meile on ka antud võimek ja ennekõike teha oma eludes midagi , oma elutega midagi . me oleme kutsutud kaasloojateks või ütleme , kaaskujundajateks , kaasdisaineriteks . reaalsuse vormijateks selles mõistes . ja see on selles mõttes põnev teekond . ja kui me juhindume nendest taevaseisa seadustest ja töötame nendega kooskõlas ja tema armastuse seadusega kooskõlas ennekõike , siis kõik õnnestub , meie elutee õnnestub , meie tegevused suures plaanis õnnestuvad kui just keegi konkreetselt vastu ei tööta , et mõni , ma ei tea , võib-olla kibestunud isik või keegi , kes on kade või midagi sihukest , seda tuleb ikka ette . aga see ei tähenda , et sina tegid valesti , et . et see , kui sa teed õigesti ehk armastuse seadusega kooskõlas , siis äh, sa teed õigesti ja naudi vilju <laughs> . ja siin ongi mõeldud , et me naudiks neid vilju , eks neid tulemusi . ehk siis anna ja sa saad vastu , eks ole , see on ka seadus , et give and receive . selle asemel , et mõelda , et ainult , et okei okay, , kuidas sa ainult saada mõtle sellel, ka sellele , kuidas anda . et mis on see väärtus , mida sina saad luua , mida sa saad anda . millega sina saad teiste eludes väärtust külvata . et ja kui sa mõtled nii , et okei okay, , mida mina saan anda . mida ma saan teha teiste heaks , kuidas ma saan teenida , kuidas ma saan armastust rakendada täna . et tegelikult need võimalusi on tohutult . on need siis tööalased , on need mingid suhtealased , mingit muud sorti . et kuidagi loodusele teed kasu , ma ei tea vi , viid lindudele seemneid talvel või midagi kuskil , tihastele pekki . või okei okay, , võib-olla pekk pole kõige parem neile , aga midagi muud . et siis äh, idee on selles , et sa saad elada õnnistusena ja see on ka äge , sa saad anda midagi endast välja . ja armastuse andmine ja saamine on üks olulisemaid aspekte elus tegelikult ja . ja see on , mis meie eludesse väärtust külvab ja loob ja mis loob ka kaunimat , imelisemat maailma . mida ma usun , enamik meist tahab lihtsalt võib-olla ei oska seda nii hästi või teadlikult veel luua või korraldada või disainida , oleks parem sõna . sellised mõtted . aga neid seadusi on siis veel paar tükki , mida siin veel läbi käia . näiteks on selline asi , et kui oled hädas <laughs> ja vajad abi ja teed palve taevas isa poole ja oled selles siiras ja armastav , siis tema alati kuuleb ja ta vastab . Ja ta vastab alati niiviisi , et see vastus oleks sulle võimalikult parim . ja et samas oleks see ka teistega arvestavalt parim . võib oodata nii-öelda positiivseid tulemusi üldjuhul , jah . et see on nagu see mõte , et taevanisa kuuleb kõiki siiraid palveid , mis me talle väljastame või edastame või saadame oma hingest , oma mõtete , tunnete tasandil ja nii edasi , oma soovide tasandil ja ta ei , ei keera meie suunas kurti kõrva või , noh esiteks tal ei ole kurti kõrva , eks ju , tal ei ole vast üldse kõrvu , aga . aga ta kuuleb ja tajub ja näeb meid ja , ja mõistab meid . ja ta alati on valmis meile vastama . ja ta tahab meile vastata , ta tahab suhet meiega , isiklikku suhtlust ja suhet . ja siis ta hea meelega vastab meile , et kui me nii-öelda avame ukse , et , et palun saada meie ellu seda või , või ja võib-olla ei tule küll laest sulle miljon dollarit , on ju , et noh , et kuna ta rahapesuga ei tegele , et siis , siis ta tõenäoliselt saadab sulle mingeid võimalusi midagi kellegi heaks ära teha või juhtub ka see , et võib-olla on rahakriis mingi hetk , on ju , ja siis palud taevaselt isalt , et palun abi või mingit asja , eks . ja siis helistab sulle kahe minuti pärast keegi su tuttav , et oh , mul just tuli mõttesse , et siin mingid konservid värgid jäid meil siin üle , et , et äkki , ma ei tea , sa tahaksid endale midagi et lihtsalt sihuke idee ja niimoodi ongi , et siis taevalisa kõnetab kedagi , kelle kaudu ta siis vastab su valvele , eks . või ta vastab otse näiteks , mis puudutab seda armastuse omandamist või mingit sisemist ärkamist või muutust , eks . et nende asjade osas ta saab otse vahel vastata . aga materiaalsete asjade osas ta saab vastata läbi inimeste või läbi vaimumaailma inimeste , ehk siis vaimude nii-öelda jah , pinglite . selle kasuks räägib see , et on nii palju näiteid , kus noh , see ongi inimesed , kes usuvad palvetesse , on palveid teinud ja on jaganud , noh , andnud tunnistusi sellest ja no, nendest lugudest . see on selline nagu subjektiivne kokkuvõte , aga ma olen aru saanud , et tõesti see , see seadus kehtib . ükskõik nii-öelda , kui noh , mõistuse jaoks nagu väljapääsmatu olukord ka ei oleks , siis , siis kui selle palve tegemisel on hakkama saadud , et , et ei ole surnud nälga või noh , midagi sellist , et nii-öelda leitud , on leitud midagi , mis on aidanud edasi minna . ja see nii-öelda selle tõlgendamise oskus ja see on nagu see , et nagu igaühe , igaühe enda nagu teha . aga selles suhtes need tunnistused räägivad selgelt selle kasuks , et palveid tasub teha . ja kui teha palveid teadlikult ja niimoodi , et sa saad aru , mis taustal toimub siis sellest saab ainult võita ja olla endale õnnistuseks ja ka ümbritsevatele . et kui kollektiivselt teha häid palveid , siis ma arvan , see keskkond saab ainult paremaks muutuda . miks näiteks on palju sellist negatiivsust ja siis ongi , ma näen , kuidagi kumab läbi , et suur hulk inimesi tegeleb lihtsalt sellise kritiseerimise või sellise nagu halva nentimisega või nii-öelda süüdlase otsimise ja kõige muuga . seal asemel , et kutsuda ellu seda head muutust . palve tegemine on see , mis aitab muutusi siis ellu kutsuda . ja ma olen märganud seda , et see ongi selline kogemus võib-olla inimestele , kes on sellises olukorda sattunud , et võib-olla terve elu vaatad viltu kirikutele ja kõigele muule , et nii-öelda kõik , mis on seotud siis jumalaga või kuidagi selle . jumala olemasolu tunnistamisele või palvete tegemisele . aga kui on nagu selline noh , ongi selline elu ja surma piiril olev olukord ja siis nii-öelda , et jumal aita ja siis olukord laheneb ja siis mis kuidagi kergendatud , ohvatakse ja siis ei pöörata sellele võib-olla tähelepanu või nagu korraks on nagu vau wow, , mis nüüd just toimus . Need näited on tegelikult , ma , ma arvan , et igaüks võib leida , kui ta nii-öelda lubab sellele tähelepanu suunata endale , et siis see on väga võimas . täpselt ja see kehtib kõigile , ehk et sõltumata sinu minevikust , sinu hetkekonditsioonist , sinu mõtteviisist , kas sa oled nii-öelda jutumärkides usklik või sa ei ole kas usud tema olemasolusse või sa ei usu , no soovitan muidugi uskuda , sest muidu noh , mis ikka tühja , eks ju . aga see kehtib kõigile , nagu me ütlesime , see on seadus ja see on seadus , mida jällegi inimene ei ole teinud ja ei saa muuta , pole admini õigusi , eks . et siis lihtsalt proovi järgi ja kas see töötab , on ju , kui see töötab , siis sa avastad , oi , kuule , aga töötab seaduspäraselt , on ju , oi , vastuseid hakkas tulema . et siis ma ütlesin , et see kehtib kõigile , et sa ei ole erand , et sina , kes sa kuulad hetkel seda saadet et siis see kehtib kõigile eranditult . see läheb väga hästi kokku sellega , et ongi et see teadlikkus palvete tegemisel . et sa paludki arusaamist või nagu mõistmist või nii-öelda , et kui ei oska alguses palvet teha , siis tehases nagu taotlus , et soovin olla palvete tegemises osavam või nii-öelda teadlikum . ja siis , siis ongi , kui sa teed sellise palve , mis on . jumalaga kooskõlas , nende seadustega kooskõlas , siis on kõik hästi . kui sa nii-öelda puuduvate teadmiste põhjal või kuidagi sead ootused ebaõiglaselt kõrgeks <laughs> seaseadusi ja kõike muud nagu arvestades , siis lihtsalt nagu sa teed endale liiga sellega , et sa teed palve , mis ei päde <laughs> . aga noh , see on selles mõttes jaa , võib võrrelda sellega , et väike laps , kes ei oska kõndida , et nagu ta kukub ja tõuseb , kukub , tõuseb , et nagu . see on , see on kõik nagu see õppimisprotsess ja see nii-öelda see meie keskkond on äh, fantastiline koht , kus äh, neid asju harjutada , proovida , jagada ja proovida teistmoodi hea nõus , ma korra mainin ka seda , et kindlasti on inimesi , kellel on pettumusi ja mina ka , et miks asjad ei lähe alati nii , nagu ma olen tahtnud või isegi palunud , et läheks . alati ei lähe , et näiteks palvetad kellegi tervenemise eest kümme aastat , inimene ikka terveks ei saa , mõtled , mis värk on . jumal , kas sa ei taha inimest tervendada ? no tahab küll , aga siin on ilmselt mingid tõrked , mida me ei näe või ei saa aru või ei tea , miks ei tööta et miks see nii-öelda asi ei toimi , aga see töötab jällegi seaduse baasil selles mõistes , et oletame , et noh , ma söön mingi hunniku mürki sisse ja siis palvetan , okei okay, , jumal , ma tahaks nüüd sekundiga terveks saada ja siis ja keha ütleb üles , onju et aga jumal , miks sa mind ei tervenenud , on ju . no seadusega töötab niiviisi , et need ained mõjuvad nii su kehale , nagu nad mõjuvad , eks ole . ise panid selle mürgi sinna , vaata <laughs> , oma viga . et kahju küll , aga see seadus töötab nii , et sa lihtsalt nagu tegid endale kahju võib-olla teadmatusest . ja kuna sa tegid seda suure kontsentratsiooni nii tugeva , et see võib-olla mõjus su maksale niimoodi laastavalt , et su kogu keha organism ütles üles , et siis see lihtsalt töötab nii , et kõik toimis nii-öelda seaduspäraselt kõik on loogiline , kui sa hüppad basseini , hingad vett sisse , kõik töötab seaduspäraselt , et see ei ole see , et jumal kuidagi pumpab sul kopsud õhku täis järsku kuidagi mingi , mingi taevas tuleva mingi pumbaga , vaata . see ei tööta nii , et need ettekujutlused , mida inimesed endale seavad , et , et see asi peaks töötama nii , nagu mina arvan , et see peaks töötama . ja kui ei tööta , oi , siis ma pettun , siis on jumal süüdi , vaata . parem õpi ära , kuidas asjad töötavad ja loobu pettunud olemast ka mina olen olnud jah minevikus pettunud mingite asjade peale , et , et ei ole saanud mingeid tulemusi , mida ma olen tahtnud . ja ma ei ole näinud ka ette krüptode hindu unes ja mõtlen pekki küll , mis värk on , miks ma ei teadnud ette , et see nüüd järgmine päev lendab see krüpto nihuksetesse kõrgustesse , ma oleks võinud ostamaks , ammu rikas olnud . et , et jumal , miks see ei näita mul unes vaata . ma olen olnud ka selles kohas ja esitanud selliseid küsimusi ja siis ma mõtlen , et . kuule , ma vist mõtlen valesti , see suhtumine ei lähe , vaata ja hoida kinni pettumust , see teeb ainult hingekonditsioonile kahju . nii et soovitan loobuda pettumustest ja otsustada armastada jälle <laughs> . nii lihtne see ongi , et see on nii palju parem elada , et lase tõst lahti . ja ma tundsin , et see on oluline praegult siin välja tuua , sest ma tean , et on palju neid , et aga näe , minu vanaema suri vähki . ka kus jumal oli , vaata , no mida vanaema sõi siis keskonnas vanaema oli , kellega ta suhtles , kas vanaema oli kibestunud või ei olnud kibestunud ? kas vanaemal võib-olla oli mingi füüsiline rike mingi asja tagajärjel , et, et , et tema mingi organ ütles ülesse ja nii edasi , eks , no me ei tea . kuna me ei tea kõiki fakte ja kõikide asjade omavahelisi koostoimeid , siis me ei saa ka öelda , et näe , et see oli selle tõttu , on ju . noh , mõnikord me teame , mõnikord me ei tea , eks . lihtne on süüdistada , aga sellel ei ole mõtet tegelikult . et parem tee oma elus paremaid ütleks veel seda , kommunikatsiooniseaduse all kirjutati , et teatud piirini saab tervendada , palve saab tervendada . aga kui su organ on , mõni organ näiteks on täiesti läbi . sinu enda eluviisi tõttu reeglina , siis on aeg lihtsalt pillid kotti panna , noh meie siin teame , et on võimalik sellist olukorda nagu palju kaugemale edasi lükata , et see on , et inimeste elud ei pea olema lühikesed ja ei pea nii palju tuhandeid tunde iga päev , ei peaks nii palju tuhandeid tunde iga päev palvetele kulutama inim- , lihtsalt inimeste füüsilise tervise pärast , et et elustiili abil saab muuta selle ja toidu abil ja saab muuta seda väga suuresti tegelikult . teatud piirini on võimalik , et valve sind tervendab , aga me näeme , et kõik siiski surevad liiga noorelt . olgu see kuuskümmend või kaheksakümmend või sada . inimene oleks võimeline kauem elama tervena . aa , sa mainisid seda kommunikatsiooniseadust jah ? et see hõlmab siis ka seda , et on võimalik suhtlus inimeste ja inimeste vahel niiviisi , et osad on kehas , nagu meie siin ja siis need , kellel ei ole enam füüsilist keha , eks , ehk siis vaimumaailma inimesed , et nagu on võimalik suhelda . ja sellele baseerubki kõik see inspiratsioon vaimumaailmast näiteks ja sellised mõtted , mis tulevad mõnikord inspiratsiooni teel näiteks . selle põhjal töötavad meediumid , ehk siis need , kes vahendavad meile infot või mingisuguseid sõnumeid vaimsest maailmast , eks ju , inimestelt . ja kes ka vahendavad jumalat , et taevast isa , nagu Jeesus näiteks et selles mõistes see suhtluse nii-öelda võimalused on olemas . ja saab takistada suhtlust küll , sa saad plokki panna nii-öelda nendele , kellega sa ei taha suhelda , see on ka võimalik . aga see , kellega sa kommunikatsioonis oled , sõltub ka palju sellest , et milline sinu hingekonditsioon on . ja sinu nii-öelda arengutase ja sinu mõtteviis . et sellest sõltuvalt siis sa tõmbad ligiga vastavaid noh , inimesi vaimumaailmas . ehk siis jällegi see , et kui sa oled armastust täis , armastav olend , siis sa tõmbad ligi samasuguseid vaimu maailmas . ehk et sind ümbritsevad head vaimud , ütleme siis nii . palveseaduse kohta ütleks ka , et jah , et . tõesti nagu varem oli juttu , et kui sa ennast ei armasta , et siis . sinu palved ka võib-olla ei täitu nii , nagu sa sooviksid . sest et kui sa ennast ei armasta , siis sa ei suudagi siiraid palveid teha . sest noh kui sa lihtsalt surra tahad , eks , siis jumal näeb seda ja võib-olla ei kuule su palveid nii hästi , mis noh , ei reageeri nendele , tähendab , mis ei ole tolle südamest . sa näed , et noh , oleks nagu kohustus elus püsida . anna palun mulle raha ja anna mulle võimalusi . samas on sul ükskõik ja sellepärast jällegi taas palve jumala armastuse järel tasub ära et ka teised palved toimiksid , mis ju elu parandavad ja teiste elu . täpselt nii . siia ma tahtsin veel lisada , et see suremise teemal nii-öelda tahtsin veel kommenteerida , et tegelikult ükski inimene ei sure kunagi selles mõistes , et ainult me saame selle füüsilise keha maha jätta ja see on ka põhimõtteliselt kogu nii-öelda suurim selles mõistes . aga on muidugi ka noh , vaimne surm , et lihtsalt hingekonditsioon on väga kehv , see ongi nii-öelda vaimne surm , eks . aga point selles , et tegelikult eksistentsilt ilmselt ei kao ükski loodud inimhing ehk et iga inimene jätkab elu vaimses maailmas , et see on ka tõde , et mis on kinnitust leidnud sada protsenti juhtudest . Juhtulist. ehk et iga inimene , kes siit maailmast on lahkunud , elab edasi vaimses maailmas . et see on ka asi , millega arvestada , tead , mida nii-öelda edasi oodata . jaa , minu arust on ka hea arvestada sellega , et , et see praegune füüsiline , kehaline elu meil tundub siin maru ma oluline . aga ütleme , sõnumid vaimumaailmast räägivad , et et inimesed paari aastaga võivad täiesti ära unustada , et neil kunagi füüsiline keha oli . vaimukehas elad sa noh , praktiliselt igavesti , nii palju kui teada on . see füüsiline keha , see jah , need kuuskümmend , kaheksakümmend , sada aastat . hea on neid tervena elada . aga lõppkokkuvõttes , mis selle kehaga toimub , hea kui see ei põhjusta siin valu ega kannatusi . aga kokkuvõttes see on väga lühikene aeg ja mõistlik tähelepanu pöörata sellele , mis edasi saab . võid aktivatsiooniseadusest ka rääkida . see on see nagu palveseaduse kompanjon . just , kui me palvetame , suuname oma kommunikatsiooni nii-öelda siis taevasel isale . mingi kindla nii-öelda eesmärgiga , sooviga . siis tema nii-öelda aktiveerub selle peale . ehk et ta reageerib , ta vastab kui see kuidagi vähegi hea ja kasulik on . ja siis selles mõttes see aktivatsiooni seadus tähendabki siis seda , et et meil on võimalik nii-öelda aktiveerida jumala hinge oma palvete läbi . ehk siis , kui me talle midagi räägime , siis ta ei ole lihtsalt mingi tuimtükk kuskil või lihtsalt hulpiv energia kuskil , vaid ta on reaalne olend , kes kuuleb ja tahab meile vastata , tahab meiega suhelda ja ta nii-öelda on aktiivne , ta on tegutsev , ta on et , et tema elab , tema ongi , elab <laughs> , temast ongi kõik elu lähtunud nii-öelda selles mõttes , et ka meie elame tänu sellele üldse , et me oleme loodud elavateks tema poolt . siis on veel paar asja , mis on seoses edasise eluga , et nagu ma ütlesin , keegi ei sure , eks ju , ja siiamaani pole teada , et ükski hing oleks lakanud eksisteerimast et ükski inimhing ei ole lakanud vaimses maailmas ka eksisteerimast , isegi pärast tuhandeid ja tuhandeid aastaid , ei tähenda automaatselt surematust . ainuke asi , mis garanteerib inimese hingele surematuse , on omandada midagi , mis on surematu , ehk siis jumalik armastus . ja see annab inimese hingele surematuse , kui seda omandada piisavas koguses , et nagu ka Jeesus seda selgitas , aga ilmselt ka need , kes on sellest osa saanud , nagu näiteks meie kolmekesi siin , et siis teadlikult selle omandanud , siis isegi kui meil veel ei ole teadlikkust sellest surematusest , mis meile on noh , tulemas ilmselt , mingil hetkel meil tuleb see , et kui me omandame seda piisavas koguses , siis me saame teadlikuks sellest , et me oleme surematus ja meid ei ole võimalik isegi jumalal nii-öelda olematuks teha . et nii nagu jumal on surematu , igavesti eksisteerib , nii saavad ka olema meie hinged surematud ja igavesti eksisteerivad tänu sellele jumalikule koostisele meie hinges , mis selle võimekuse annab ja need , kes seda ei omanda , mis nendest nii-öelda igaviku perspektiivis saab , ma ei tea . aga ma eeldan , spekuleerin , et nad jätkavad eksistentsi . tõenäoliselt nii kui , kui looja nii soovib , eks ole . et senimaani pole demonstreeritud , et keegi oleks kadunud või nii-öelda haihtunud , eks ole . selles mõttes , aga lihtsalt see , et kui sa tahad olla kindel , et sa eksisteerid igavesti , siis tee on olemas selleks . see on täna , täna lahti , me oleme rääkinud sellest väga palju . et lihtsalt surematusse koha pealt aga veel seda , et mis puudutab siis reaalselt nende tõdede järgimist oma elus , ehk sa võtad vastutuse järgida neid tõdesid oma elus , ehk siis näiteks armastuse seadust . teades , et see on kõige kõrgem seadus kogu universumis , kehtib kõigile , sellest ei pääse keegi . siis on sul valida , et kui sa oled olukorra ees näiteks , et kas võtad relva ja nii-öelda täidad valitsuse käsku , et nüüd lähed kedagi maha laskma või sa ütled , et ma ei tee seda sest ma tahan olla jumala armastuse seadusega kooskõlas . et siin ongi see , kust see nüüd hakkab mängu tulema , et, et , et kelle seadust sa täidad . et kas sa täidad jumala seadust , mis on nii-öelda see natural law . või teed seda , mis sulle öeldakse . sest et sa saad ju palka selle eest , et sa lased kedagi kuskile on ju , või noh nii, , nii-öelda . sa tead vä küll . mõte on selles , et keda sa kuulad ja sina oled lõpuks vastutav kui näiteks keegi poliitik ütleb sulle , et kuule , et mine lase see vend maha võtta , noh et ma maksan sulle raha , on ju . siis põhimõtteliselt see , kes ütleb , ei ole süüdi , vaid süüdi on see , kes reaalselt selle teo teeb . ja tema vastutab selle armastuse seaduse ees . et siin ongi see teema , et igaüks peab aru saama , et tema isiklikult vastutab armastuse seaduse ees . et sa ei vastuta inimeste ees selles mõistes , et sa ei pea täitma ühegi inimese käsku , sest ükski inimene ei ole sinu autoriteet by default , vaid ainult looja ja tema seadused on see nii-öelda by default , et mille järgi tasub toimida . ja millega tasub arvestada , et olenevalt , mis tulemusi sa tahad . kui sa tahad oma elu ära rikkuda , siis loomulikult , kui sa tahad teiste elusid ära rikkuda , siis loomulikult , eks ju , mine tuli , seda tee , tee kahju , eks ole . aga ma ei soovita seda teha , kaugeltki mitte . tegelikult iga terve mõistuslik inimene ei soovitaks sihukest asja seal teha , eks . nii et võta vastutus ja tegutse armastuses ja ära tee teadliku kahju ja sellega seoses veel siis äh, rääkides harmooniast , armastuse seadusega , et siis elada oma elu paremini , sellega kooskõlas , et saavutada nii-öelda nauditavaid paremaid tulemusi . siis äh, on olemas kahte sorti harmooniat , ehk siis üks on relatiivne ehk suhteline harmoonia ja teine on absoluutne harmoonia . ehk siis , mis need on oma erinevuselt , on siis see , et absoluutne harmoonia tähendab seda , et kui sa oled armastuse seadusega kooskõlas , siis sa oled absoluutses harmoonias . ja kui sa oled suhtelises harmoonias , siis see tähendab seda , et sa võid olla mingi keskkonna või mingi teise inimesega harmoonias , aga see ei tähenda , et sa oleks absoluutses harmoonias . ehk siis mõte on selles , et kui sa oled näiteks sarivägistaja ja sa oled nii-öelda koos kuskil teise sarivägistajaga , siis te olete omavahel harmoonias . ehk siis te olete ühesugused ja teil on omavahel klapp ja noh , ütleme niimoodi , mingi koostöö sujub , eks ole , midagi iganes , ma saan aru , et see on väga julm näide esimesest , aga aga idee on selles , et , et need mõlemad tegelased on siis antud juhul küll omavahel harmoonias , ehk on olemas relatiivne või suhteline harmoonia , aga nad mõlemad on harmooniast väljas absoluutse harmoonia suhtes siis , jah . ehk et kumbki nendest ei ole tegelikult absoluutses harmoonias ehk siis armastuse-seadusega kooskõlas . kui nad sellist elu elavad ja selliseid tegevusi teevad jätkuvalt , näiteks siis . see tähendab siis seda . ja loomulikult nagu teada , meil on vaba tahe , me saame otsustada ümber , me saame otsustada liikuda absoluutse harmoonia suunas , kui me seda tahame . nii et see on ka üks asju , mida mina oma elus teen ja samamoodi usun ma seda Reimo ja Anatoli kohta , nii et igati kõlab loogiliselt . nii , ja siis seonduvalt sellega , et kui sa tahad olla absoluutses harmoonias , see tähendab seda , omakorda , et sa võtad vastutuse selle tegemise eest , et see ei ole lihtsalt see , et sa soovid olla , vaid sa ka teed samme selle jaoks midagi . ehk siis teed seda , mis on õige , et olla kooskõlas selle armastuse seadusega . ehk see tähendab seda , et sa käitud vastavalt sellele , sa tegutsed vastavalt sellele , juhindud oma elus sellest ja suhtled inimestega vastavalt sellele , eks ole , ja nii edasi käitunud inimestega lähtuvalt armastusest , on ju . ja siis sa püsid selles harmoonias , nii et see ongi nagu see point siinjuures . ja kui me räägime ka korra siia juurde näiteks moraalist ja sellest , mis on õige . siis tegelikult võiks lühidalt öelda , et moraal baseerub armastusel . ja armastus on tõde , eks ole , põhimõtteliselt , siis moraal on selle tõttu õige . ja asi , millele saab tugineda , sest et see tugineb armastusel . kui sa tahad teha õigesti , siis teie armastuses ja kui sa tahad elada moraalselt ja mõelda , et okei okay, , mis on moraalne , siis see on alati armastusega kooskõlas olev . selliselt siis võiksin kokku võtta jah , selle moraali poole ja tegelikult moraalist ja sellest nii-öelda natural loost ehk siis kogu sellest naturaalsest seadusest , mille looja on kehtestanud , räägib ka päris palju Mark passio , keda ma olen kuulanud viimasel ajal ja tema videod ma leidsin Quartalist . Kortali blogist üks inimene oli , oli need sinna üles laadinud ja siis ma sattusin kuulama neid . sest minu tähelepanu köitis üks , ühe video pealkiri , seal oli force versus violence ehk siis jõud ja vägivald , et mis nende erinevus on , et siis nii-öelda , et need on erinevad asjad . et sa võid kasutada näiteks jõudu enesekaitseks , aga vägivald on hoopis see , et kui sa algatad kellegi suhtes kahju tegemist , eks ole , või siis mittearmastavaid tegusid näiteks et see on nagu see ja siin on erinevus ja kui sa ennast kaitsed , siis see on õige ja armastav enda suhtes . ehk et nii-öelda sul on õigus kasutada jõudu , et ennast kaitsta üle kohtu eest , vägivalla eest , ütleme siis nii , jah . et säilitada oma vabadust , säilitada see , mis on hea ja õige kooskõlas armastusega . ehk siis see on küll natuke pikem teema , see enesekaitse teema , aga jah , selline lühikene mõte siia juurde ja Mark Bassio pani mind ka päris korralikult mõtlema mitmete oma ettekannetega seoses just selle vaimsete seadustega seonduvalt , kuna ta käsitleb neid päris palju . ja ma panen kindlasti lingid juurde Mark Bassio videotele ja tema koduleht on whatunearthishapening.com , nii et sealt võib ka vaadata , kuulata tema podcast'e . Mark Bassio küll ei ole teadlik jumalikust armastusest , aga ta on väga teadlik sellest , et need universaalsed seadused kehtivad ja et looja on need kehtima pannud . ta ei tea loomulikult kõiki seaduseid , mis on loogiline , ega minagi ei tea kõiki seadusi absoluutselt , aga lihtsalt Mark Bassio toob päris hästi välja just selle vastutuse poole , õigesti elamise poole ja vabaduse ja nendel teemadel räägib päris hästi lahti , nii et soovitan . ta võtab väga hästi selle ette erinevad inimgrupid ja religiooniteemad ja asjad , et , et väga hästi lahkab seda teemat kogu selle seadusega kooskõlas olemise ja elamisega . nii et soovitan kuulata lihtsalt lisaks selles mõistes ja loomulikult need seadused , millest siis täna siin oleme ka rääkinud , on siis kõik leitavad ka newbirth.net veebilehelt . samuti link tuleb siia juurde , nii et võimalik vaadata , ise lugeda ja see info siis on kõigile kättesaadav täna . mine avasta ise , tuleb kasuks . nii et soovitan lugeda . aga lõpetuseks veel niipalju siis , et kui vähegi sul tekkis mõtteid , hea kuulaja , siis anna meile tagasisidet kirjuta meile Telegrami Messengeri , kus meil on see vastav grupp . Telegrami grupp , siis sinna chat'i saad meile anda tagasisidet . et mis saate juures meeldis , mis tekitas küsimusi . ja võib-olla on sul mingisugust oma avastusi , mida sa oled kogenud just nende seadustega seonduvalt , et tahaksid näiteks anda mingi näite oma elust . et ka need on teretulnud meile . ja oleks äge kuulda sinu tagasisidet . võib siis kirjutada nagu öeldud , Telegrami ja võib ka saata emaili uncaststonia at protonmail punkt kom . nii et ootame tagasisidesid või tagasisidet , et kirjutage julgelt . tänaseks , ma usun , piisab . tänan ka Reimo ja Anatoli , et osalesite siin selles saates ja jagasite väärt mõttekäike lisaks , nii et ma usun , et see oli meile kõigile õnnistuseks . järgmise saateni ja olge hoitud !